Magnificat anima mea Dominum. Et exultat in spiritus meus in Deus salutari meus. Quia respexit humilitatem mansile sue, exenim ex hoc beata medicent omnes generationes. Quia fecit mi magna qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenie mentibus eum. Fecit potentiam in brachio suum, dispersit superbos mente cordi sui. De possuit potentes tessere, exaltavit humile. Iesu oriente simple dit bonis, et ibit est dimisit in anes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae sue. Sic ut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.